Lula izandla zakho, ba sulizinyembezi, sithembele kuwe moya. Nonke kwindawo nibukeleni kuzo, I am Apostle Luthando Matodlana. Ndanithanda nonke nje noqala u-like ipage yam, qhubeka ulike ipage, usherishe nalo wanamhlanje umyalezo. Make sure umntu uphosakalakayo, wonke umntu nje uyayifumana imessage yanamhlanje. Namazwi nje endifuna uwathetha kuwe, mhlawumbi uyazibuza into yoba kuthe ndingathandwa ngabantu, the ndingafunwa ngabantu, ndandibenze into naba. Ufumanisa uba bakhona abantu abatshoyo elifini. Xa uhleli ungcunguthekile, ubukela i-TV, usendlini, uva ekuhlaleni uyahletywa, emsebenzini uyahletywa, ecaweni all over nje uyahletywa wena, udeske uzibuze, uzikhoboze ngequestion ethi engasoziphendulwe mntu, iquestion ethi ndabenza ntoni abantu bengandithandi nje kangaka. Funa uthetha nawe ke ukuthi thanda abantu bakuthandayo. Kukho abantu abakuthandayo elifini, abakudingayo. Wena focusa kwaba bantu abakuthandayo, because abantu xa bengakuthandi soze benze bakuthande. Noba ungabapha imiliyoni namhlanje, uba bakuthanda bakuthandi. Noba namhlanje ungayojayiva kunye nabo, xa bengakuthanda bakuthandi. Noba namhlanje ungahamba bangenise e-shopping mall, bathande into abayifunayo, xa bengakuthandi abakuthandi. Kukho abantu ongenoze bafoste oba mabakuthande, noba ungazithandisa wena, uinveste kubo into yoba mabakuthande. Make sure uthanda abantu abakuthandayo. Alikho ixesha lokuzipusha kungapusheki, alikho ixesha lozihlohla kungahlohleki. Make sure uthanda abantu, pay your attention ebantwini abakuthandayo, pay your attention kubantu abakudingayo, pay your attention kubantu abawilling and willing to sacrifice iimpilo zabo ngenxa nakho. Okokugqibela nje, xa ndizokuyeka, hlala nabantu abakwenza happy. Suhlala nabantu abafuna ukubona udepressed, abantu bafuna ukubona ukhala, abantu bafuna ukubona uhluphekile. Umzekelo, suhlala nabantu oyazi into bazokuphathela ulwimi elithethwa ngawe next door. Suhlala nabantu abazokuphathela into ezinegative ezithethwa ngawe, because laa mntu ukubalisela into ethethwe ngawe, not into ethethwe kuwe. Wena zihluphe ngento ethethwe kuwe, not ngento ethethwe ngawe. Ndakuphindela, suzihlupha ngento ethethwe ngabantu ngawe abangakuthandiyo, zihluphe ngento ethethwa kuwe endlebeni zakho ngabantu abathi abakuthandi. Now thanda abantu abakuthandayo. Make sure ufonela abantu abakufonelayo, cinga abantu abakucingayo, because wena uzophelelwa lixesha, uzawubhitya kuba uzihlupha ngabantu abangakufuniyo, uzawubhitya kuzihlupha ngabantu abangenaxesha lakho, uzawubhitya kuzibuza ii-questions okuba abantu ndibenze ntoni, khange wenze nto mntu. Stop uziblame, stop blaming yourself, stop usijongela phantsi ngenxa yabantu abangakucingiyo, abangakukhathalelanga. Wena uyathandwa lizulu. Jonga ke, uba wena uthandwa lizulu nawe uyazithanda, ozohlupheka ngabantu bangakuthandiyo. Abantu noba namhlanje ungabenzela ijeli, ngomso bahleli bengakufuni ngomso. Noba namhlanje ungabenzela ibraai, namhlanje baxhelela iinkomo zibe yi-5, batye bahluthe, ngomso bazokuhleba. Xa bephinde balamba, bazokuhleba ngazazo usuku batyise ngazo inkomo izolo. So stop uziblame, stop uzivisa kabuhlungu. Make sure you love yourself. Number 2, uzazi into uba izulu lodwa nje lakuthanda. Okwesithathu, hlala nabantu abakwenza happy, hlala nabantu abakuthandayo. Mhlawumbi ifamily yakho, mhlawumbi zii-colleagues zakho, mhlawumbi ngabantu ekuhlaleni, mhlawumbi kuloo ndawo nje okuyo. Make sure ujonga abantu abakuthandayo, uba-screen uba aba bantu uthando lwabo lukangakanani na. I love you so much in Jesus' mighty name of Nazareth. I am the chosen one. Thanda abakuthandayo. Lula izandla zakho, ba sulizinyembezi, sithembele.